Good morning mga kabords. So nata diri sa bukid no. So kaunta, amo ni ato plato no. Sa ang ato plato kay pobre ra gyud ta. Yan ito kanon sudan kana na sa no. Yubi mo ken biyo sobo. So amo ning ato ang plato kay naaman ta sa bukid. Og ang ato ang baso no. So amo ning ato inom na og kape, timplan og nato og kape og moinom ta diri og butangan nato og tubig diri ta mo inom no. Lami kayo mga kabords. So pamahawtan ninyo. Lami kayo dito sa bukid mga kabords.